khorang da boise tini naidi tini bono chubakhe bobo thenango jora phaike salcha nono chubanai lamsugo khorang da boise hayungo belai kheno wanama sungsa kha dujaknai mangpli eba koktoma lukurokni bagai tubui phaike kok ongkha nuksokliya ongui tongkha mokol kainei nokhung hamia gori nokhung nanggui tongkha khagonang lukurokni chubachu aw bobo khoroksa tiprasani thei khoroksa tiprasani bahan jora phaike ongnai salsa joto tiprasani phikungni bekreng chobani sengkrak tini bono chubakhe bobo thenango jora phaike salsa nono chubanai tini bono mathangke bobo khana nono mathangnai jora phaike kebo khoroksa hamia ongoi chubachu nangkhe bobo thile rimanano dofano hamjaknai ro tiprasano hamjaknai ro tiprasani bagai choba khainai ro tiprasani bagai thei rinamo chungnai ro naidi bini mokolo naidi bini khawo nanggo bo chubachu mochomsa khusiksani ni chubadi bono nini phanbai chubadi bono bini chobawo ringu bono no bini chobawo rnai bobu salja sakno tiprasani chobawo mung Krisan Tripura ni umorongkha bisidok eba 6 year bufani mungongkha Manojit Tripura 48 koromsara Dakshin Dumasora Dolai district Kamiongkha Modon Para Tripura hasteo kwbangma thairogono naimani yagolo tabuk borok yaprisheka phatara hasteo waisa talangoi phunukna bagai talbrui sekangobo bini koktoma kaisa kainui mangpi eba channel rogo phunukjakha beljak nukhung kopla watui sijak phia nukhung ni choba silik pojano bogoi munijak kha bisingo o sajlani mafa jaknai rok tabukle nuksinai mokol hunai phia tabukko o imak tuipar ongri maya hai ongjak o imak gori kha tabuk mafa jaknai ni yago o imak norokni yago Messi Eye Hospital ni tongkaisa Nepalo tini borok aro thangna bagui lamranai train bai amtui hini saimangka abo private hospital ya abo kaisa Nepal hapangni eba government ni hospital sakhamnok tei kaisa hungke Messi Netraloya Eye Hospital abo hungke private borok hungke Messi Eye Hospital o thangnani bagui nokharnai tinio abtui hei koktuma tabuk joratei o Messi Eye Hospital ni branch bo India o kori ni bagui no Nepal o borok tabuk thangna nangi tongkha o jorao nai tongnai khagonang lukurok norok o jorao screen o nugui tongkhana GPay number o GPay number eba Google Pay number o norok je norok ni chuktui Krishan no chubawi mano 6909966796 eba ke 8837430073 o number o norok je norok ni hamjak matui norok chubai mano tei o GPay number eba kokduk description o wahaino norok mannai nainedi paithakjak mangpliwo Kokke norong bwskang tamni bagui manukjak hingka ke je o cherai Krisan Tripura 6 bosorni cherai agi chung 5 mas age bini video update rijak tabuk bini mokol naidi kuni no je mokol tongmani nugyangui thangka agi nugui tongmani yangtui thui yoro agi bini do yangtui je thui yori tongmani tabuk mokol nugyangui thangka ekdom nasigui naidi mung mokol nuk sagare nugya na ano do nuk naile ano nugya jepan nugya kenai mangkana bini mokol tabuk bono khna Nepal langnani do kokke Nepal tamni bagui mat langnai hingka ke o India o bo bebak jagano doctor naijakha phiaba kebo hamri malia tabuk Nepal hasteo tlangai thangnai sal kisa sikangchini baby Tripura no bohaino Nepal hasteo tlangai hamriti phimana haikeno tabuk bono Nepal hasteo tlangna bagui belaino rangni bagui krashi sungui tongkha borok bini babo bo nukhungchu gya bini ma bo nukhungchu gya jotono tangai chalayo ke tabuk chung bono tlangnai khna je khna phungni satani somoi train kanai Agartala Padargado bini mokol kisapan nugya lukro baksa chalapon himana phunu paitaisa naidi ekdom nugya numokol nuk sagare nugya na genadi belaina khairogo 6 bosorni cherai bo ekdom rangpuisa kre boroni nogo jung boroni nogo thangai video norok phunumani norok nuguni mankhana baksa nok wati phaikengke tui klai tong nok bisingo tui om hai je nukhungni cherai tini
agi bo ek somoy mokol nugui tongmani a jorao bahaino mokol ti thui yori tong doita nung bini tabu khena bonot langnani bagai rang belai ni crisis tebra hasen lukrana ngobor koinai norok tomung boro chubai man khake iskino norok number bujang nuk na ajaga thang chubari je chini MLA minister borongo bang koinai norok tomung bono chubai man khake किसे फाइ बनो चुबा फाइदि बेलायनो इमारजेंसी खाना थानानि बागै रां पैसा बेलायनो शर्ट नेपाल हास्टेव लांना बागै उनके आंताय बिसिको तो सालिया नाय नाय दितायसे फारि खुनु पादि बिनि जे मकल नों किसेपन नुगिया ना माय नुगिया नों आगि नुदुनु आगि वो जरायफोर तो नुनु नुगो दाबो नुगलिया ना मकल न सानिनि सावो बे खानाय माखाना अ बसनेबे लुंजा बेलायनो चराय खायरोगो मनो तामखत लांमानो जों ना बेलायनो वाना लायजाक नरक जे मानसा चुबा लायदि बनो जे मानसा नरक शेयार खालायदि tabuk chora tiasuk no khorang da boy